to ena linpresion to pa pe avanse, sa mesaz la zis pou twa. Parfwa, nou get otour nou ek trouve kouma lezot pe avanse pli vit ki nou. Me rapel twa, konpar twa avek lezot pou kokin to lazwa. Sanzman ki Bondie ena pou twa, li inik, spesialman adapte pou to lafors, to devlopman ek to potansiel. Si li pran letan, sa pa vedir ki to an retar. Li vedir Bondie pe konstrir kiksoz ki pou dire dan to lavi. Les sa mesaz la rapel twa, konsantre lor to prop sime. Met konfians ki Bondie so timing li toultan parfe. To progresion, mem si li diferan, pe amenn twa kot to bizin arive. Anou priye. Bondie, ed mwa aret konpare ek mo fer twa konfians parski to kone ki pli bon pou mwa. Rapel mwa ki mo sime li dan to lame ek to letan li toultan parfe. Amen.